אונז האמיר דא מלכים א' פרק י ב. So בעצם הייבט זיך דא אן מלכים ב'. מלכים ב' גייט ביז מלכים ב' גייט ביז ביז מלכים ב' י ח. Okay, so אונז גיימיר מאכן אונזער אייגענע סיסטעם. מלכים א' איז, יא, אונז האבן מלכים ג' אויכעט. אונז האבן שוין אמאל געשמועסט די Septuagint איז שמואל און מלכים הייסן אלע מלכים. ס'איז דא מלכים א', ב', ג', ד'. אונז גיימיר מיט מסורת חזל, שמואל איז איין ספר, מלכים איז אויך איין ספר, אבער מלכים באשטייט פון דריי parts. די ערשטע part איז פרק א' ביז פון פון פרק א' ביז פסוק י ב, דאס איז שלמה המלך, כלל ביז דא ביז י ב ביז ווי אונז האלטן יעצט, דאס איז שלמה המלך, כלל ישראל אונטער שלמה המלך, גאנץ כלל ישראל איין קעניג, אונז האבן נעכטן שוין געשמועסט, כלל ישראל at its highest point in history, before and after, די ultimate ultimate, די בית המקדש, די בית המלך, חכמה פון שלמה, די import פון גאלד, די שיף, די פערדן, די די די. ווי די מצב ווי כלל ישראל איז אנגעקומען בחיי שלמה און די downfall פון שלמה המלך, אבער דאס איז אלץ included אין שלמה'ס ups and downs. פיין. פון פרק י ב איז די great schism וואס גייט געשען אין כלל ישראל, און דאס איז די split צווישן בעצם, אונז גיימיר זען ממש אין בדיקה אין די פסוקים, ס'איז א split אויף א seam. Meaning, ס'איז נישט מ'האט צעריסן כלל ישראל אויף צוויי. ס'איז ס'איז דוד און שלמה, שאול בעצם, פון שאול, דוד און שלמה, כלל ישראל איז געווען united, אבער סוף כל סוף, יעדער איינער האט געוואוסט אז די איחוד שטייט אויף א האר. ווייל ס'איז בעצם דא א געוויסע schism, ס'איז דא ס'איז דא בעצם א געוויסע split אין כלל ישראל, און יהודה פילט אז זיי באלאנגען אויפן top, און אזוי פילט די אייבערשטער אויכעט. כלל ישראל האט א געוויסע resistance צו דעם, כלל ישראל identified אפשר מער מיט שבט אפרים, יהושע בן נון, און ס'איז דא א struggle, ס'איז דא א שטרייף, מ'גייט זען אין די פסוקים מער בפירוש, און ס'גייט זיין א split פון מלכות ישראל און מלכות יהודה, פון דא ביז מלכים ב' פרק י ח, דארט גייען זיי אין גלות, פרק י ז, גייען זיי אין גלות. איז דא דא א split, פון נאכדעם איז שוין נישטא קיין split, זיי זענען אויס, נישט דא מער עשרת השבטים, עד היום הזה, קיינער ווייסט נישט ווי זיי זענען, פשטות יש אומרים די בוכאריען Jews זענען פון די עשרת השבטים, ס'מוז נישט זיין אז זיי זענען עפעס מאדנע מענטשן וואס זענען צוואנציג פיס הויך, און עפעס א סמבטיון וואס אה ס'קומט יעצט שבועות, מ'דארף נישט רעדן דערפון, כ'וויל נישט רעדן פון די גאנצע מעשה, די עיקר איז אז מען דארף וויסן. אה, פיין. איז, ניין, דאס קען זיין. אבער איך זאג נישט, זיי מוזן נישט זיין עפעס צוואנציג פיסיגע מענטשן וואס האט צוטון מיט די מעשה פון די בעל אקדמות, וואס איז קיינמאל נישט געשען. ניין, ס'איז א מחלוקת אין גמרא צו זיי גייען צוריק קומען אדער נישט. אבער די שאלה איז צו מען גייט נאך די פלעצער ווי ס'שטייט אין די נביא מ'האט זיי געשיקט חלח, חבור, ספרוויים, איז אפשר קען מען אויס figure ן ווי די פלעצער זענען, ס'קען זיין ס'איז דא tools מיט וואס מ'קען אויס figure ן ווי די פלעצער זענען. וואס? פיין, איז דאס איז איין זאך וואס מ'דארף נאכגיין, און פיין, דאס איז אבער מלכים ב'. מלכים ג' איז פון נאך די עשרת השבטים זענען געגאנגען אין גלות ביז יהודה גייט אין גלות, דאס איז ביז סוף ספר מלכים. So אונז גיימיר יעצט אנהייבן מלכים ב'. מלכים ב', מ'דארף אייביג געדענקן איין זאך, ס'איז יעצט אונטערגעקומען איך געדענק נישט ווי איז מיך אויסגעקומען צו רעדן מיט איינעם וועגן דעם, וועגן ס'איז דא א הלכה אין גמרא אז בית שמאי במקום בית הלל אינה משנה. ס'איז א באקאנטע כלל אז ס'איז דא אסאך מאל א מחלוקת תנאים, איז ס'וויכטיג צו וויסן, איז דא א משנה אין עדיות וועגן דעם פארוואס אייביג צו וויסן אפילו דער וואס די הלכה נישט ווי זיי, איז דא געוויסע זאכן וואס ס'קען אמאל זיין הלכה אויך נוגע ווער דער די הלכה נישט ווי, אבער בית שמאי, די הלכה קיינמאל נישט ווי בית שמאי, עד כדי כך ס'איז בכלל נישט קיין דעה. ס'איז זייער אנדערש ווי יעדע מחלוקת. מחלוקת איז דא א כלל אז הלכה כרבי עקיבא מחבירו, יא? מחבירו. פיין. אבער די אנדערע דעה האט א געוויסע מקום. בית שמאי האט נישט קיין שום מקום. פארוואס? איז מ'דארף פארשטיין אז אונז, ס'איז דא בית שמאי בית הלל, ס'איז נישט פשט אז ס'איז דא בית שמאי בית הלל. אונז זעמיר בית הלל. יא, ווער איז בית הלל? בית הלל זענען אונז. אונזערע רעבעס, וואס דאס איז רבי עקיבא, און רבי מאיר, און רבי יוסי, און רבי שמעון בר יוחאי, און די אלע מענטשן וואס אונזער גאנצע תורה איז געבויט אויף רבי יוחנן בן זכאי און זיינע תלמידים, זענען אלע בית הלל, זיי זענען בית הלל, ווען מען רעדט פון בית הלל, רעדט מען פון זיי. און ממילא רבי גמליאל, רבי שמעון גמליאל. וואס? רבי לעזער. סאו ס'איז דא problems מיט רבי לעזער, ווייל רבי לעזער סוף כל סוף איז דאך א תלמיד פון רבי יוחנן בן זכאי. יא, און אין לך א תלמיד פון הלל הזקן, יא רבי יוחנן בן זכאי איז דאך די יונגסטע פון תלמידים פון הלל הזקן, איז אויך בעצם, ס'איז נישט קלאר. וואס מיינט דאס יחוס בין אלע מסורת? ניין, ס'איז דאך א מציאות, א פשוט'ע historic מציאות. ס'איז געווען צוויי schools וואס זענען ארויסגעקומען פון די תקופת המשנה. פאר תקופת המשנה. מ'רעדט דאך פון. ס'איז געווען א מסורת התורה, ווי שטייט אין די ערשטע משנה אין אבות, ביז די זוגות. פון די זוגות איז געווען, ס'איז געווען זוגות, ס'איז געווען צדוק. יעצט, בית שמאי און בית הלל זענען געווען צוויי schools. צוויי schools מיט צוויי אנדערע שיטות פון לערנען, צוויי אנדערע שיטות פון דרש'ענען דרשות, צוויי אנדערע שיטות פון מיליאנען זאכן. יא, די most specifically וואס מ'זעט איז א נטיה להקלה און א נטיה לחומרא, וואס דאס קומט אויס למעשה. בית שמאי זענען זיכער זענען מער conservatives, בית הלל זענען מער לכאורה open minded און מער gutsy אפשר אפילו קען מען זאגן, און דאס. אונז זעמער, אונז, יא meaning אונז מיין איך רבינו הקדוש, רבינו הקדוש איז literally הבן אחר הבן, די זעקסטע דור פון הלל הזקן, ער, זיין, אים און זיין טאטע און זיין זיידע און זיין עלטערן זענען אלע געווען ראש ישיבות, און די אלע די big leagues אין די ישיבות זענען אלע נעמען וואס מען טרעפט אין משניות. די גאנצע ישיבה אין יבנה, ס'איז אלץ, יא, ווער געבויט יבנה? יבנה האט געבויט רבי יוחנן בן זכאי, וואס ער איז די שארית הפליטה פון בית הלל. so history is written by the victor basically. so בית שמאי האט געהאט א סיסטעם פון משניות, וואס דארט האבן זיי געריטן אויף אונז. בסדר, אונז האבן survived, דאס איז די גאנצע מעשה. אבער ס'איז געווען groups פון אידן וואס האבן נישט, וואס האבן considered בית הלל, נישט גוים, אבער מען האט חתונה געהאט, מען האט געטון, די גמרא זאגט אז עס איז געווען to an extent, יא, ס'איז מסתם געווען א תקופה וואס האט זיך געטוישט, אבער ס'איז זיכער געווען א. יא, meaning זיי זענען נישט געווען, ס'איז געווען אונז געווען זיי, בדרך כלל בית הלל זענען זענען די מקילים און דאס, אבער נישט קיין נפקא מינה, די point איז, די סיבה וואס בית שמאי במקום בית הלל אינו משנה, איז ווייל יענץ איז זיי, ס'איז בכלל נישט אין אונזער, אין אונזער school. די הלכה קען יא זיין ווי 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 ר' מאיר אדער נישט זיין ווי ר' מאיר, ר' מאיר איז די רבי פון רבינו הקדוש. פיין, דאס איז דא רוב, ס'דא חריף, ס'דא רוב, דאס איז שוין אלט שמועסן. אבער איך מיין צו זאגן די point, מ'דארף עס אנקוקן פון די פערספעקטיוו, אז ווען דו ליינסט משניות, whatever דו גייסט ליינען וועגן בית שמאי ובית הלל, איז דא א גאנצע עמוד אין שבת וועגן הלל הזקן, דאס איז געשריבן געווארן ביי זיינע תלמידים, ביי זיינע אייניקלעך, ביי אונז. יעצט, שמאי does not look good coming out אין יענע גמרא, איך בין, ווען איך האב געלערנט יענע גמרא האב איך געטראכט ווי אזוי די אלע מעשות האט מען געזאגט אין שמאי'ס ישיבה, so איך גלייב זיי האבן געהאט די מעשות, אבער זיי האבן מסתם געהאט מעשות פארקערט אויך, בקיצור מען דארף וויסן, מען דארף וויסן אז ווען מען קוקט אויף דעם, איצט קוקט מען אויף עס פון אונזער היימישע פערספעקטיוו. זייער ענדליך בעצם דארף מען פארשטיין אז ווען אונז קוקט מיר אן עשרת השבטים, איצט קוקט מען זיי אן אביסל, מען דארף פארשטיין אז ס'איז נישט, מען דארף זיי געבן זייער מקום, אונז זעמיר יהודה, אונז זעמיר בנימין, אונז האבן, אבער סוף כל סוף, מען דארף פארשטיין אונז האבן נישט, אונז האבן נישט די גאנצע picture. און ס'קומט ארויס זייער שטארק, רוב פון די, רוב פון מלכים בית איז בכלל רעדט פון ישראל, רעדט נישט פון יהודה. רוב גרויסע נביאים וואס אונז ווייסט מען אין די תקופה, נישט רוב, יעדע גרויסע נביא אין די תקופה וואס מען ווייסט פון, איז געווען אין ישראל. בעיקר אליהו הנביא און אלישע, אליהו הנביא און אלישע זענען כמעט נישט געקומען אין קאנטעקט מיט מלכי יהודה, זענען געקומען ווען ס'איז געווען נוגע צו מלכי ישראל, מיט יהושפט, מיט אלישע, אבער בעצם די עיקר עקשן וואס גייט זיך דא טון איז אין מלכות ישראל. און נישט נאר דעם, און אפילו די characters וואס אונז זענען מורא'דיג אחאב, וואס איז שפיץ, נישט דא אזא מענטש אין גאנץ תנך, וואס די, וואס אזא רשע, און אזא עובד עבודה זרה, און אזא עקירת הדת, ממש אחאב איז די דוגמא, meaning, אחאב, אחאב איז די מענטש וואס מען זאגט אז ירבעם איז נישט געווען גענוג שלעכט, וועם ער האט געדארפט מחמיר זיין, יא? סוף כל סוף, דארף מען פארשטיין, ער איז געווען א מלך ישראל. געווען א מלך ישראל וואס האט deeply גע care ט וועגן כלל ישראל אויף א מורא'דיגע אופן. יא, עס קומט ממש, איך געדענק אייביג די ווערטער וואס ער זאגט פאר אליהו הנביא, נאך דריי יאר וואס ער דא, ער זאגט האתה זה עוכר ישראל? ס'איז נישט קיין joke, ער באמת האט, עס האט אים געבליצט, עס האט אים אמת, ער האט אנגעקוקט אליהו הנביא ווי וועגן אים שטארבן מענטשן אויפן גאס, האתה זה עוכר ישראל? און אליהו הנביא האט אים געגעבן כבוד, חזל זענען זענען שוין מדייק, ער האט אים געגעבן כבוד פאר די מלך ישראל, ער איז געווען א מלך ישראל. מען דארף, מען דארף זיי געבן אביסל, איך, whatever, איך זאג סך הכל אז מען גייט אריין יעצט אין דעם, מען דארף פארשטיין אז אלץ איז nuanced, אוואדע זיי האבן, זיי זענען, ס'איז דא א סיבה וואס די אייבערשטער האט, די אייבערשטער האט זיי אוועקגעווארפן. די אייבערשטער האט זיי אוועקגעווארפן ווייל זיי האבן געזינדיגט, און זענען basically, זיי האבן אפגעלאזט די ברית מיט די אייבערשטער. אזוי קומט אויס. ס'איז געווען א gradual process, אבער אזוי אזוי קומט אויס. אבער איך זאג, מ'דארף האבן אביסל א מער nuanced. די נביא זאגט עס אויף שלמה אויך. וואס? די נביא זאגט עס אויף שלמה אויך. שלמה, ניין אבער די רעדסט נישט אזוי ווייט, ניין ניין ניין, חלילה, ניין, ס'קען נישט מדמה זיין, ווייל איינער וואס זינדיגט האט געזינדיגט, ס'דא א חילוק צווישן זינדיגן און eventually קומען צו א מצב ווי that's it, ער האט אפגעלאזט, ער האט ארויסגעטשעקט, און מ'דארף דאס זען, so ס'דא א גרויסע, צו ענדיגן די סיום פון מלכים ב', אונז הייבן יעצט אן מלכים ב', די סיום פון מלכים ב' איז א גרויסע דרשה וואס די נביא גיבט, כמעט זיך צו פארענטפערן פארוואס מ'איז פטור געווארן פון, ווי קען זיין די אייבערשטער האט גענומען רוב פון כלל ישראל, דאס איז רוב, דאס דארף מען פארשטיין, מ'רעדט נישט פון דא פינף מענטשן דארט פינף מענטשן, מ'רעדט פון רוב כלל ישראל, עשרת השבטים versus צוויי שבטים, ס'איז ממש רוב כלל ישראל, ס'איז צען, נפתלי, גד, אשר, טראכט פון די נעמען, יא, ווי קענסטו שלאפן ביינאכט, ראובן, שמעון, זענען אלע, זענען נישט דא, ווי זענען זיי? number wise איז עס טאקע געווען אכציג פראצענט פון כלל ישראל? איך בין נישט קלאר. יא, עס sound אז יהודה האט אייביג געהאט מער מענטשן, אבער עס איז געווען לכאורה זיכער זיכער רובא דרובא פון כלל ישראל. ווי זענען זיי? ווי איז עס צוגעקומען אזא split פאר די מעשה פון. ווער געבליבן? גארנישט, יהודה מיט בנימין, מיט כהנים און לווים אביסל. כהנים לווים ווייל זיי האבן נישט קיין נחלה, און אויך כהנים זענען מיטגעגאנגען מיט זיי אויכעט. מענטשן דא דארט זענען געבליבן אביסל שרייען, אבער די vast majority, meaning די עולם איז געגאנגען אין גלות און זענען קיינמאל נישט צוריק געקומען. און ס'איז דא א מורא'דיגע מורא'דיגע נבואה וועגן דעם. אין קיבוץ גליות אין ירמי', okay דאס וועט מען זען ווען ווען מ'גייט אנקומען צו פרק י ז. לאמיר אנהייבן מלכים ב'. so דאס איז מלכים ב' איז לפי די די טשורטש איז עס אין מלכים א' פרק י ב. יעצט קען מען נוצן, יעצט קען מען נוצן די פרקים ס'וועט גארנישט געשען. אבער לאמיר גיין. וילך רחבעם שכם. so שלמה המלך איז אוועק. שלמה המלך האט איבערגעלאזט א זון רחבעם, 41 יאר אלט. אזוי האבן מיר געזען, יא? ער איז 41 יאר אלט. ווי ווי ווייס איך איז 41 יאר אלט? ערגעץ אזוי געשטאנען, ניין? אה ניין, עס גייט שטיין שפעטער מסתמא ווען ער גייט שטארבן. okay. וילך רחבעם שכם, כי שכם באו כל ישראל להמליך אותו. so, רחבעם, דאס איז סתם, די ווערטער שטעקן ארויס ווי א ריזיגע sore thumb. וילך רחבעם שכם, וואס זוכט ער אין שכם למען השם? שכם איז רחבעם וואלסטו אים expected אדער מען זאל אים אויפנעמען אלס קעניג אין ירושלים, אדער אויב איך גיי pick ן any אנדערע פלאץ וואלט איך גע pick ט חברון. דארט איז דוד געווארן קעניג, דארט איז עס א historic שטאט, דארט אבשלום געגאנגען זיך מאכן קעניג, דאס איז א historic שטאט פון שבט יהודה. אבער שכם, שכם איז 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 די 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 center, די capital פון שבט אפרים. יעצט שבט אפרים איז די שבט יהושע בן נון. וואס זיי בעצם האבן אייביג א גרויסע חשיבות, זיי זענען די leaders אין א certain sense פון די עשרת השבטים, אזוי ווי מיר זעהן. און וואס זוכט ער דארט? יעצט וואס ער זוכט דארט איז, לאמיר זעהן. וילך רחבעם שכם כי שכם באו כל ישראל להמליך אותו. ס' sound דא אז כלל ישראל איז געקומען קיין שכם, און זיי האבן אריבערגערופן רחבעם און געזאגט הער מיך אויס, דו ווילסט? דו קום צו אונז. We're not coming to you, דו קום צו אונז. פארוואס? ווייל די, עס האט געקאכט פשטות אונטערן טיש די struggle מיט ירבעם, ירבעם again איז ראש, יא, פאר גאנץ שבט אפרים, פאר בני יוסף, און ער איז פון שבט אפרים, אפרתי, איז די עולם האט לכאורה געוואוסט אז ירבעם דער גרויסער מורד שהרים יד במלך וואס ווארט אין מצרים ווארט אויף שלמה זאל שטארבן, און ס'איז זייער מסתבר אז ווייל מ'זעהט ויהי כשמוע ירבעם בן נבט והוא עודנו במצרים אשר ברח מלפני המלך שלמה וישב וישב ירבעם במצרים ער האט געוואוינט דארט וישלחו ויקראו לו נישט פשט ער איז געקומען ווייל ער האט געהערט מ'האט אים געלאזט רופן ווער? ווער? איך וואלט געזאגט כל ישראל. Whoever דער כל ישראל איז, מסתמא רעדט מען פון leaders אין געוויסע leadership positions פון כלל ישראל, זיי האבן געוויסט פונקטליך וואס דא גייט פאר, בחייו פון שלמה האט קיינער נישט געזוכט קיין disturbance, אויב ירבעם וואלט געמאכט א disturbance קען זיין וואלט געווען עפעס, למעשה ירבעם האט זיך נישט געזוכט קיין צרות, ער האט געהאט א נבואה, ער איז געווען okay, ער האט געוויסט זיין טאג גייט קומען, ער גייט קיין מצרים. ער האט אויך געגאנגען קיין מצרים ווייל ער האט געוואוסט אז שלמה וויל אים הרג'נען, ער האט דאס אויך נישט געזוכט. למעשה שלמה האט זיך אויסגעלעבט זיינע יארן אזוי ווי די אייבערשטער האט צוגעזאגט און פיין. יעצט כלל ישראל רופט ירבעם קיין שכם, און דא אין ירבעם'ס home town, אויף זיין turf, האט מען גערופן רחבעם, און basically וואס זיי האבן געוואלט טון, זיי האבן דא געוואלט אויפנעמען רחבעם אלס קעניג, אויף זייערע terms. לאמיר זען. וישלחו ויקראו לו ויבוא ירבעם וכל קהל ישראל וידברו אל רחבעם לאמר. so זיי רופן אים, און לכאורה דאס אז שטייט אז ירבעם איז געווען דא פריער, איז עס איז נישט אפגעפרעגט צו זאגן אז ירבעם איז דארט, און ירבעם רעדט, און פארוואס זאג איך דאס? ווייל קוק וואס זיין טענה איז. וואס איז די deal? זיי זאגן אים אזוי, אביך הקשה עלינו, דיין טאטע האט אונז abused. ואתה, און דיך, אתה, יעצט, הקל מעבודת אביך הקשה ומעילוי הכבוד. איז איז אויף די וואס דיין טאטע האט אונז אזוי שווער באארבעט, אשר נתן עלינו ונעבדך, און אונז זעמיר דיינע. יעצט, פארוואס האט ירבעם הרים יד במלך? ער איז געווען ראש לכל סבל בית יוסף, ער איז געווען דער וואס איז געווען אין טשארדזש פון אלע ארבעטארערס, און ווען האט ער מורד געווען? ווען שלמה האט געבויט ריזיגע expeditions, שלמה, ער, ירבעם לכאורה האט מורד געווען ווייל ער האט געהאלטן אז שלמה abuse ט די עולם, שלמה נוצט אויס כלל ישראל, שלמה אזוי ווי מען האט געזען האט געהאט א tax וואס ער האט גענומען פון יעדע שבט טויזענטער מענטשן וואס זיי האבן געארבעט ביטערע ביטערע ארבעט, און ממילא ירבעם האט געהאלטן אז גענוג איז גענוג. און ממילא יעצט זאגט ער, ירבעם קומט אן, און ירבעם זאגט אים איך רחבעם, אונז האבן גארנישט קעגן דיך, אדרבה, אונז וויל מיר ארבעטן פאר דיך, און איך גלייב מען האט עס געמיינט אויך אפשר, אונז גייען מיר ארבעטן פאר דיך, איין זאך, לאז צורו, לאז אונז אפ. און דאס איז לכאורה געווען די רוח אין די גאנצע פאלק, די עולם האט געפילט אז שלמה המלך האט טאקע געבויט, יעצט בעצם שלמה המלך האט נישט סתם abused די עולם, ער האט געהאט צו ווייזן פאר דעם עפעס, right? ער האט געבויט א ריזיגע בית המקדש, ער האט געבויט א capital, וואס דאס איז די שטאלץ פון יעדע פאלק, האט א גרויסע capital מיט גרויסע חומות, מיט גרויסע buildings, דאס איז חשוב'ע זאכן, right? ס'איז נישט סתם, ער האט נישט abused די עולם מיט די וועלט אריין, ס'איז געווען א בית המלך מיט א בית השם, דאס זענען זייער וויכטיגע זאכן. מ'האט די עולם גראדע האט נישט complained ביי די בית המלך און די בית השם, די עולם האט complained ביי די מילוי וואס ער האט געבויט פאר בת פרעה, אז ער האט abused די עולם שוין צופיל, דעמאלטס די עולם האט נאכנישט געהאט complained, די בית השם און די עולם געווען זייער happy, אבער ווי לאנג קען מען אויספייניגען די עולם? איז זיי זאגען אים לאז צורו, וואס זאגט ער? ויאמר אליהם, יעצט לכי עוד שלש ימים ושובו אלי וילכו העם. so רחבעם איז זייער אן אינטערעסאנטע פיגור, ווייל בעצם דא sound ט ער מורא'דיג מיושב. ער זאגט זיי גארנישט, ער גייט טראכטן וועגן דעם. ער גייט טראכטן. okay. קומט צוריק אין דריי טעג. וואס האט ער געטון? ער איז געגאנגען נעמען advice. ויבוא המלך רחבעם את הזקנים אשר היו עומדים את פני שלמה אביו. איז ער געגאנגען זיך אדורכרעדן מיט די זקנים. פרעגן די זקנים וואס האלטן זיי? זיין טאטע איז עצה געבערס, זיין טאטע איז קלוגע מענטשן, זיי, יא, מען האט געזען אייביג אז ס'איז געווען אזא position, ס'איז געווען אחיתופל, ס'איז געווען חושי הארכי, ס'איז געווען מענטשן וואס זיי זענען געווען די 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 voices וואס די קעניג פלעגט זיך אדורכרעדן מיט, איז ער געגאנגען רעדן מיט די מענטשן, וואס דארף מען טון אין אזא מצב? איז זיי זענען די זקנים אשר היו עומדים את פני שלמה אביו בהיותו חי לאמור, איך אתם מייעצים להשיב את העם הזה דבר, ווי אזוי וואלט מען גע'עצה'ט איך זאל ענטפערן דעם עולם? וידברו אליו לאמור, זאגן זיי אים אזא piece of advice, אם היום תהיה עבד לעם הזה, אויב היינט וועסטו זיין א עבד פאר די פאלק, ועבדתם, וועסט ארבעטן פאר זיי, ועניתם, דו וועסט זיי ענטפערן, וועסט דיך אדורכרעדן מיט זיי, ודיברת אליהם דברים טובים, וועסט רעדן גוטע רייד, והיו לך עבדים כל הימים. איך מיין היינט דאס איז די position ווי ווייט איך ליין אין די שבת magazines ווען I'm desperately out of anything else, דאס איז וואס היינט מענטשן נוצן אלס די surrender wife philosophy. איך האב נישט געליינט די book אבער ווי איך פארשטיי איז דאס דאס, און למעשה ס'איז א genius piece of, ס'איז א אמת'ע שכליות'דיגע piece of advice, און דאס איז אז דו ווילסט די עולם זאל זיין דיינע מענטשן, טרעט זיי נישט אן. דין זיי, פארקערט, דו דין זיי. אויב דו ווילסט ועבדת לך כל הימים, וואס שטייט דארט? דו ווילסט והיו לך עבדים כל הימים, עס זאל זיין ועבדתם. קויף זיי אונטער, נישט קויף זיי אונטער אין א manipulative way, קויף זיי אונטער באמת, דיברת דברים טובים, no problem, דו ווילסט נישט ארבעטן שווער, איך בין דא צו ארבעטן צוזאמען מיט ענק, we're gonna make this work, let's make it work somehow, אבער genuinely, יא, מ'רעדט דאך נישט פון manipulating. אבער זיי האבן געזאגט די וועג צו באמת, די וועג פון א אמת'ע leadership איז דו דארפסט נישט מורא האבן פון זיך אראפ לייגן און נאכגעבן, גיב נאך, געב נאך, רעד דיבורים טובים, ועניתם, ענטפער זיי, רעד זיך אדורך מיט זיי, no problem, און אויב דו וועסט דאס טון, וועסטו secure ן דיין kingdom. עד כדי כך עס זאל שוין ארבעטן פאר דיך אויך. דאס איז געווען די advice פון די זקנים. ויעזוב את עצת הזקנים, ער האט אפגעלאזט די עצה פון די זקנים, אשר יעצו, ויבצע את הילדים אשר גדלו איתו, אשר עומדים לפניו, איז ער געגאנגען רעדן מיט זיינע boys, די boys פון די hood, נישט די טאטע'ס חברה, זיין אייגענע חברה, זיינע friends, ער האט געהאט זיינע buddies, וואס ער איז אויפגעוואקסן מיט, און ער האט זיך אדורכגערעדט מיט זיי אייביג, איז לאז אפ די אלטע זקנים, וואס ווייסן זיי, לאמיר רעדן מיט די יונגע חברה, ויאמר אליהם מה אתם נועצים, ונשב דבר את העם הזה, אשר דברו אלי לאמור, הקל נא אשר נתן אביך עלינו, זיי בעטן זיך מען זאל זיי נאכלאזן. וידברו אליו הילדים אשר גדלו איתו לאמור, די יונגע חברה געזאגט, כה תאמר לעם הזה, אשר דברו אליך לאמור. אביך הגדיל עלינו ואתה גם עלינו, זיי האבן דאך אזוי געזאגט, איז כה תדבר אליהם, קטני אבה ממתני אבי. מיין קליינע toe איז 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 גרעבער ווי מיין טאטע'ס waist. יא, דאס איז די לשון. און basically וואס ער מיינט איז אז קטן עלי ווי מ'זאגט אויף עברית. דאס וואס ער האט געטון איז א קליינע toe. יא זיין גרויסע גבירה, יא זיין waist, זיין דאס, זיין גרויסע גראבע דאס, דאס איז ביי מיך גארנישט. דאס מיינט ועתה אבי העמיס עליכם עול כבד, ער האט ארויפגעלייגט אויף ענק א גרויסע עול, ואני אוסיף עליכם, איך וועל לייגן נאך מער, אבי יסר אתכם בשוטים, מיין טאטע האט ענק געשלאגן מיט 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 whips, ואני אייסר אתכם בעקרבים, און איך גיי ענק שלאגן, עקרבים מיינט לכאורה די whips וואס האבן אויף זיך אייזענעס מיט עכטע painful torture instruments. בקיצור. די ילדים, די ילדים האבן אים געגעבן א piece of advice אז משוגע ביסטו, פשטות, וואס איז די ילדים'ס piece of advice? אז פונקט פארקערט פון די זקנים. אויב דו גייסט יעצט ווייזן אז מיט דיך קען מען האנדלען, ביסטו over. You have to come out strong. You have to come out extreme. נאכדעם אפשר, איך ווייס נישט צו זיי האבן געזאגט, קען זיין נאכדעם וועסטו נאכלאזן. אבער נאכאמאל, איך הער אזא voice. און again, מען מאכט זיי sound זייער זייער ווילד. פשטות איז דא א voice of reason אויך. און די voice of reason זאגט, דו קענסט נישט ארויסקומען אלס א פשרן. דו דארפסט ארויסקומען ווי א גיבור. אן קיין פשרות. דו האסט מיך נישט איינטיילן וואס צו זאגן. איך בין קעניג צו דו ווילסט יא צו דו ווילסט נישט. ווייל, דארפסט פארשטיין, בעצם איז ער שוין ארויסגעקומען loser איש אביסל. ער איז געקומען צו זייער territory, דאס איז סתם נישט קיין זאך, מען טוט דאס נישט. דו דארפסט קומען צו די negotiating table פון דיין פאלאץ, דו דארפסט ארויס walk ן פון דיין פאלאץ, דו דארפסט host ן די negotiations, און אונז האבן שוין געשמועסט אמאל ווי אזוי די Romans און אנדערע ancient peoples האבן גע host עט negotiations. מען host negotiations, כ'האב געליינט ערגעץ איז געווען עפעס א איינער פון די Roman dictators, כ'רעד נאך אין די republic, וואס האט גע host negotiations זענען געזעצן אין בית כסא. ער דארף קומען צום בית כסא. און גארנישט, דארט האט ער געהאנדלט זיין negotiations. און און נא, ס'גיבט א מענטש א גאנץ אנדערע position פון, ביסט א גארנישט, ביסט א garbage, דו ווילסט רעדן מיט מיך, בסדר, ער זיצט אין toilet, און אזוי איז עס געווען. דאס איז ווען ער קומט צו זייער territory האנדלען דארט negotiations, איז ער שוין בעצם נישט צום זאך. און זיי האבן געטענה'ט אז יעצט דארפסטו ארויסקומען all the way. און פארשטייט זיך וואס האט ער געטון? ער האט אנגענומען ויבוא ירבעם וכל העם אל רחבעם ביום השלישי כאשר דיבר המלך לאמור שובו אלי ביום השלישי. זיי קומען צוריק די scheduled meeting די דריטע טאג, יעצט גייט זיין, זיי האבן proposed א deal אין וואס זיי זענען מסכים, terms אין וואס זיי זענען מסכים צו accept ן זיין rule, און דאס, ויען המלך את העם קשה, מיט א מורא'דיגע שווערע voice, ויעזב את עצת הזקנים אשר יעצוהו, ער האט אפגעלאזט וואס די זקנים האבן אים געזאגט, וידבר אליהם כעצת הילדים לאמור, אבי יכביד את עולכם ואני אוסיף עולכם, אבי יסר אתכם בשוטים ואני אייסר אתכם בעקרבים. ולא שמע המלך אל העם, און ער האט נישט אויסגעהערט, די ווארט נישט נאר ער האט נישט אויסגעהערט, די פראבלעם איז נישט אז ער האט נישט אויסגעהערט די זקנים, די פראבלעם איז אז ער האט נישט אויסגעהערט די עם, און די זקנים האבן אים געזאגט ועניתם. וואס מיינט ועניתם? ועניתם מיינט ענטפער זיי. ענטפער זיי, האב א conversation מיט זיי. רעד מיט זיי, הער זיי אויס. דו גייסט זיין א קעניג וואס גייט שטיין פון אויבן און אנטרעטן די עולם? ס'וועט נישט טויגן. יעצט, פארוואס איז ער געווען אזוי stupid? האט דאך א זון פון שלמה המלך א חכם מכל אדם. יעצט איז דאך א אלטע כלל אז נישט יעדער חכם האט קלוגע קינדער, אונז ווייסן מיר דאס. ער, שלמה המלך אליין זאגט עס אין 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 קהלת אז א מענטש מוטשעט זיך, ער בויט אויף א ריזיגע זאך, די אמת איז ס'איז גראדע פאסט מורא'דיג שטארק פאר די שמועס, אז שלמה המלך זאגט אין קהלת גלייך אנהייב, אז א מענטש, פארוואס זאל איך זיך מוטשענען פאר מיינע קינדער, אז ס'קען זיין, לאמיר פשוט ליינען לשון אינעווייניג א מינוט, apologies צו אלע מענטשן וואס ווארטן פאר מנחה נאך איין second, איז ער זאגט אזוי. ושנאתי אני את כל עמלי, אזוי זאגט קהלת בן דוד, איך ווייס נישט ווער ער איז, מען גייט א אנדערע מאל רעדן ווער קהלת איז, אבער פיין, מען קען זאגן אז ס'איז שלמה פאר יעצט. ושנאתי אני את כל עמלי שאני עמל תחת השמש, פארוואס? שאניחנה לאדם שיהיה אחרי, איך מוטשע זיך, איך בוי, איך טו אזוי ווי ס'שטייט אין פרק א' אין קהלת אלץ וואס ער האט געבויט, און ער זאגט איך האב עס פיינט, ווען איך קוק עס אן און איך זע אלע מיינע accomplishments, איך האב עס פיינט, פארוואס? שאניחנה לאדם שיהיה אחרי, ווייל איך גיי עס איבערלאזן פאר די מענטש וואס וועט קומען נאך מיך. און מי יודע, ווער ווייסט, החכם יהיה, וועט ער זיין קלוג, או סכם, אדער א נאר, וישלוט בכל עמלי שעמלתי ושחמתי תחת השמש. גם זה הבל. און בעצם איז דאס איז געשען. איז שלמה המלך געהאט די גרויסע מלוכה און גרויס כלל ישראל, יעצט רחבעם איז טאקע נישט געווען אזא נאר. פארוואס איז עס געשען דעמאלטס? פארוואס האט ער אפגעלאזט עצת זקנים? שטייט דא מורא'דיגע ווערטער, מיט דעם וועלן מיר אנהייבן די שיעור מארגן, כי היתה סיבה מעם השם למען הקים את דברו אשר דיבר השם ביד אחיה השילוני אל ירבעם בן נבט. ס'איז געווען א סיבה מעם השם. וואס מיינט? וואס? יא, so דאס בעצם נעמט אונז אריין אין א מורא'דיגע complex סוגיא, וואס מיינט כי היתה סיבה מעם השם? מ'זעט אז ס'איז דא א קאנצעפט פון, און נאכדעם וועט שוין מאריך זיין, מ'דארף צופיל מאריך זיין דארט, פיין. איז אונז גיימיר דא בלייבן.